tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin ma sulle loo ühest väikesest pardist, kellel oli suur saladus. Istu mõnusalt ja kuula. Metsajärve ääres elas väike part nimega Priidu. Priidu oli rõõmus ja uudishimulik part. Igal hommikul ujus ta järvel ringi, sukeldus vee alla ja pritsitas vett oma sabaga. Priidu armastas seiklusi. Priidu parim sõber oli konn Kalev. Kalev elas järve ääres pilliroo vahel, kus vesi oli madal ja päike paistis soojalt. Kalev oli rahulik ja kannatlik konn. Priidu ja Kalev olid sõbrad juba ammu. Nad tegid kõike koos. Hommikuti istusid järve ääres ja vaatasid päikesetõusu, päeval mängisid peitust pilliroo vahel ja õhtuti rääkisid üksteisele lugusid. Aga Kalevil oli üks hobi, mis tegi ta eriliseks. Kalev kasvatas seeni. Mitte igasuguseid seeni. Kalev oli leidnud ühe väga salapärase seeneringi. Tillukesed valged seened, mis kasvasid ringis ühe vana langenud kase ümber. Kalev oli neid kasvatanud mitu nädalat. Ta kastis neid igal hommikul ja kaitses neid tuule eest lehtedega. Aga kõige imelisem oli see. Õhtul või pimedus tuli, hakkasid need seened helendama. Õrn sinine valgus, nagu väikesed tähed maapinnal. Kogu Metsajärve ääres ei olnud teist sellist imet. Vaata, Priidu, ütles Kalev ühel päeval uhkelt. Veel paar päeva ja need on täiesti valmis. Siis ma kutsun kõik järveäärsed loomad neid vaatama. Priidu vaatas seeni. Need olid tõesti ilusad. Väga vahvad, ütles Priidu ja noogutas. Järgmisel päeval oli Priidu üksi järve ääres. Päike paistis, tuul puhus soojalt üle vee. Ja siis üks kiil lendas mööda. Sinine kiil, suur ja sädelev. Priidu silmad läksid suureks. Ma pean ta kätte saama, hüüdis Priidu ja jooksis kiilile järele. Üle kaldaäärse muru, üle kivide, läbi kõrge rohu. Kiil lendas vasakule. Priidu pööras vasakule. Kiil lendas paremale. Priidu pööras paremale. Kiil tegi ühe suure ringi ja Priidu ka. Ja siis praks, krõmps, praks. Priidu jäi seisma. Ta vaatas alla. Tema jalad olid keset Kalevi seeneringi. Kõik seened olid tallatud. Kõik kuni viimase seeneni. Priidu süda hakkas peksma. Ei, sosistas ta. Ta vaatas ringi. Kedagi polnud lähedal. Äkki Kalev ei saa teada, mõtles Priidu. Aga siis kuulis ta häält. Priidu! Hei, Priidu! Kalev hüppas mööda kallast lähemale. Priidu süda peksis veel kiiremini. Kalev jõudis kohale. Ta vaatas seeneringile. Kalevi naeratus kadus aeglaselt. Mis juhtus? Sosistas Kalev. Priidu avas suu. Ta tahtis öelda, Kalev, see olin mina. Mun on väga kahju. Aga selle asemel ütles ta hoopis, ma nägin suurt looma. See jooksis siit otse läbi. Suurt looma? Küsis Kalev ehmatanult. Jaa, ütles Priidu liiga kiiresti. Ta oli suur ja pruun ja tal olid suured käpad. Priidu tundis, kuidas tal palav hakkas. Kalev vaatas kurbalt tallatud seeni. Lähme otsime ta üles, ütles Kalev vaikselt. Ma tahan teada, kes mu seened ära lõhkus. Priidu neelas. Ta ei saanud enam ei öelda. Ja nii läksidki nad metsa. Sel ööl ei saanud Priidu magada.
Ta keeras ja pööras oma pesas. Iga kord, kui ta silmad kinni pani, nägi ta Kalevi kurba nägu ja neid tallatud seeni. Homme ütlen talle tõe, mõtles Priidu. Aga hommikul seisis Kalev juba ootamas. Tule, lähme edasi otsima, ütles Kalev. Nad kõndisid mööda metsarada. Kalev hüppas ja Priidu paterdas kõrval. Milline see loom täpselt välja nägi, küsis Kalev. Suur, ütles Priidu. Väga suur. Nii suur nagu põder. Jah, sama suur kui põder või isegi suurem. Aga sa ütlesid, et tal olid suured käpad, mõtles Kalev. Põtradel on hoopis kapjad. Priidu neelas. See ei olnudki põder. See oli midagi muud. Midagi, mida ma pole varem näinud. Priidu tundis, kuidas vale kasvas tema sees. Iga uus sõna tegi selle suuremaks ja raskemaks, nagu lumepall, mis veereb mäest alla. Nad läksid järve mudase kalda peale. Vaata, siin peaks jälgi olema, ütles Kalev. Kalev uuris iga jälge mudas. Need on minu jäljed, ütles Kalev. Ja need on sinu jäljed, Priidu. Kalev osutas lapikutele pardijälgedele. Aga kus on selle suure looma jäljed? Priidu tundis, kuidas ta põsed põlesid. Äkki ta ei tulnud siit kaudu, ütles Priidu vaikselt. Nad kõndisid sügavamale metsa. Puud muutusid kõrgemaks. Oksad rippusid madalalt. Siis nägi Kalev midagi maas. Vaata, sosistas Kalev. Jäljed! Priidu tardus. Maas olid tõesti suured jäljed. Priidu süda peksis nii kõvasti, et ta arvas, Kalev kuuleb seda kindlasti. Aga siis liigutas üks põõsas ja sealt tuli välja vana hall jänes. Suur vana jänes, kes mälus rahulikult rohtu. Tere, noored sõbrad, ütles vana jänes. Mida te otsite nii sügaval metsas? Me otsime suurt pruuni looma, kes lõhkus mu seened ära, ütles Kalev. Vana jänes mõtles pikalt. Suur ja pruun. Ma olen siin terve päeva olnud. Ma pole kedagi sellist näinud. Kalev vaatas Priidut. Priidu vaatas maha. Nad hakkasid tagasi kõndima. Kalev oli vaikne. Priidu oli vaikne. Aga Priidu sees oli kõik valju. Tema süda karjus, tema kõht oli paha, tema jalad olid rasked nagu kivist. Ta vaatas Kalevit. Kalev oli kurb. Kalev oli hirmunud. Ta kartis seda suurt looma, keda polnud olemas. Ja see kõik oli Priidu süü. Kalev, ütles Priidu äkki. Tema hääl värises. Kalev, oota. Kalev peatas. Ma pean sulle midagi ütlema. Priidu tundis, kuidas pisarad tulid silma. Ei olnud mingit suurt looma. Kalev vaatas teda. See olin mina. Priidu hääl oli nüüd peaaegu sosistus. Ma jooksin kiilile järele ja ma astusin su seentele. Ja siis ma kartsin nii väga, et ma valetasin. Kalev ei öelnud kaua midagi. Priidu ootas. See oli kõige pikem vaikus tema elus. Miks sa mulle kohe ei öelnud? Küsis Kalev vaikselt. Ma kartsin, et sa ei taha enam mu sõber olla, sosistas Priidu. Ma olengi kurb, ütles Kalev. Aga tead, mis oli veel kurvem? Kogu see aeg, kui me metsas otsisime, ma kartsin seda suurt looma. Ma kartsin päriselt.
aga kõige rohkem olen ma kurb sellepärast, et mu parim sõber ei usaldanud mind. Priidu nuttis. Mul on nii kahju, Kalev. Kalev vaatas teda kaua. Siis ütles ta midagi, mida Priidu ei oodanud. Tänan, et sa lõpuks tõe ütlesid. See oli julge. Aga su seened, ütles Priidu. Kalev ohkas. Seened kasvavad tagasi. Aga kui sa oleksid edasi valetanud, siis ma ei teaks enam, kas ma saan sind uskuda. Ja see oleks palju kurvem kui ükskõik millised seened. Priidu noogutas. Ta sai nüüd aru. Vale ei lõhkunud ainult seeni. See oleks võinud lõhkuda midagi palju tähtsamat. Ma luban, ütles Priidu. Ma ei valeta sulle enam kunagi. Ja Priidu pidas oma lubadust. Järgmisel hommikul tuli ta tagasi langenud kase juurde. Ta oli toonud pehmet metsamulda ja väikeseid valgeid seeni, mille ta oli leidnud sügavamalt metsast. Kalev oli juba seal. Ta naeratas, kui Priidut nägi. Sa tulid, ütles Kalev. Muidugi tulin, ütles Priidu. Ma tahan aidata. Koos panid nad seened ettevaatlikult mulda. Koos katsid nad need lehtedega. Koos kastsid nad neid järveveega. Arvad, et need ka helendavad, küsis Priidu. Ma ei tea, ütles Kalev. Aga neid kasvatab 2 sõpra koos. See teeb need veelgi erilisemaks. Priidu naeratas. Esimest korda pärast seda halba päeva tundis ta end kergena, nagu oleks suur raske kivi tema kõhust kadunud. Ja mõni nädal hiljem, üks soe õhtu, istusid Priidu ja Kalev järve ääres. Pimedus tuli tasapisi ja siis nägid nad seda. Õrn sinine helk. Esimene uus seen helendas pimeduses. Ja teine ja 3. Vaata, sosistas Kalev. Ma näen, sosistas Priidu. Ja see uus seenering oli isegi ilusam kui eelmine, sest selle sees oli midagi erilist. Aus algus ja 2 sõbra ühine hool. Head ööd, väike sõber. Ja kui sul kunagi on midagi rasket südamel, räägi see välja. Tõde võib alguses tunduda hirmus, aga see on nagu seeme. Sellest kasvab alati midagi head. Sinu Palingu.